Huyu mtoto tunatafuta wazazi wake. Ni mtoto ako na afya mzuri, ni mtoto mzuri. Mnaona mtoto wako? Unataka hii? Wale mnatizama huyu mtoto nilimrescue pale Kware, alikuwa ameuzwa kwa mama mwingine, alikuwa amenunua 50,000. Wanaiba watoto. Alikuwa na run daycare. Na hiyo daycare ni kama ni ya biashara ya kuiba watoto wa watu, wanauza kama omena. Ulimpea pesa ngapi ndiye akakupea huyo mtoto? Alikupea pesa? Ulimpea pesa ngapi? 50,000. Ndiye akakupatia mtoto akakuzia? Muraho neza, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Twe tumeze neza, turashima Imana kuba tubonye tugejeje aya masaha. Imana ishimwe cyane. Shimira abantu bakomeje kunkorera subscribe na share na comment. Muraba agaciro hano ku Itara ry'Umurenge official. Ndabashimira cyane, n'abatarayikora yemwe mukomeze munkorere subscribe. Rwose muyinkorere subscribe na share na like. Narababwiye ngo like ku bantu badasobanukiwe na like yariyo kari akantu kameze gutya, uza ugenda ugakoreho. Nugakoraho ukuzoba ugize neza cyane, kandi mukomeze munkurikirane. Na commentaire zinshi cyane ndi mu kuzibona. Imana izibaheza umugisha n'ukuri. Sawa, uyu munsi ndabona nzanye inkuru ihari ihayivugwa muri kino gihugu cyacu cya Kenya. Kanciti cyacu kuko tugituyemo n'ubundi. Rero aya masaha nje kubabwira ukuntu iki kibazo cyabaye cyo kwiba abana. Murareba ubu, murebe ukuntu bagiye bafata abantu babagenda biba abana. Rero iyo niyo nkuru rero ituzanye hano, niyo nkuru ituzanye ahangaha, tuje kuvuga, tuje kubakangurira, niko nobabwira, kuko ntabwo tuje ngo kwiyamaga ngo twiyame abajura tutatubona. Ejo bundi habonetse abana bafashe bagiye abana 6 bose. Murabireba, hari amavideo hagenda acicikana, ni menshi cyane. Hari abana 6 bafashe babatwaye kera aho. Hari abana 2, umwe nawe bamwerekana yagiye ataraneneza n'imyaka 2. Ndumva ni ikibazo kitoroshe mwa bantu mwe. Rero ayo mavideo muragenda murayabona ahangaha, mugende mureba ukuntu abana babibwa, ko baribwa bikomeye. Huyu mtoto tunatafuta wazazi wake. Ni mtoto ako na afya mzuri, ni mtoto mzuri. Mnaona mtoto wako? Unataka hii? Wale mnatizama huyu mtoto nilimrescue pale Kware, alikuwa ameuzwa kwa mama mwingine, alikuwa amenunua 50,000. Wanaiba watoto. Alikuwa na run daycare. Na hiyo daycare ni kama ni ya biashara ya kuiba watoto wa watu, wanauza kama omena. Ulimpea pesa ngapi ndiye akakupea huyo mtoto? Alikupea pesa? Ulimpea pesa ngapi? 50,000. Ndiye akakupatia huyo mtoto akakuzia? Mbona huyo mtoto amelala kwa floor? Mbona mtoto amelala kwa floor? Huyo mtoto ni wako? Huyo mtoto amelala kwa floor ni wako? Wewe ndio mwakuza. Ngoja usiguze mtoto, wenyewe wako hapa. Kwa wale ambao mnanitizama, hao watoto ndio wale ambao ni rescue jana usiku. Nilipokea ripoti kwamba aliyewachukua akauziwa, alianza kugonjeka, akaambiwa huyu mtoto aliuziwa 50,000 ndiye anafanya na gonjeka. Wakati nile kumrescue nikapata pia kuna huyu mwingine, na wote ni kama ni wakuuzwa. So niliwa rescue, tukaleta polisi, tukashika hao suspect 2 ambao wako hapa Fila Police Station. Mtoto vile mnamuona ni mtoto anakaa miaka 2, na aliyekuwa naye alikuwa ameuziwa 50,000. Tukaenda kwa wale ambao mnanitizama, nilipo rescue ule mtoto mwingine pia nilipata huyu akiwa kwa hiyo nyumba, akiwa ameuzwa kwa hiyo nyumba 50,000. Nikamrescue pia, nikaokoa huyo mtoto.
Huyu mtoto bado wazazi wake hawajapatikana. Tafadhali, huyu mtoto niliweza kumrescue. Ile siku niliokoa yule mwingine alikuwa ameuzwa 50,000 na huyu pia nikamuokoa. Hadi wa leo bado tunaendelea kutafuta wazazi wake, mama yake. Kama ulipoteza mtoto, tafadhali nitafute. Kwa sababu mtoto anafaa kwenda kukaa na wazazi wake, mtoto anafaa kwenda kukaa na mamake. Mnaona wewe ni kazuri. Mimi sasa kama naona saa hii. So mtoto ndio huyu ako kwa home na we need someone to help us locate his parents. Share widely. Nataka msaidie kutafuta mama ya huyu mtoto. Huyu mtoto nilimrescue kutoka kwa Are. Nataka ile. Mtoto anakaa miaka ngapi? Made. Huyu mtoto anakaa miaka ngapi Made? Yes. Anakaa miaka ngapi huyu mtoto? Mtoto kulingana na vile naona anaelekea miaka 2. Mtoto anaelekea miaka 2. So kama kuna mtu amepoteza mtoto ambaye anaelekea miaka 2, usiogope, njoo. Tulimrescue pale kwa Are, alikuwa ameuzwa pia 50,000 na tukamleta kwa hii home, aletwa na maafisa wa polisi. Sasa mtoto ako sawa. Huyu mtoto alikuwa amekonda na alikuwa mgonjwa, alikuwa anawekwa kwa baridi. Kwa sasa hivi ako sawa, wanakula vizuri, amenona, ameongeza weight. So ako kwa home. Ndio huyu hapa. Huyu mtoto tunatafuta wazazi wake. Ni mtoto ako na afya mzuri, ni mtoto mzuri. Unaona huyo mtoto wewe yako? Unataka hii? Hata mtoto aongei, hata hatujui jina yake. Sasa mmempea jina gani? Lin. Huyu anafaa kuitwa Bahati. Sababu ako na bahati tuliweza kumuokoa ama malaika. So kama unajua mzazi wa mtoto, please reach out tuweze kusaidia huyu mtoto. Sawa. Kama mtu anayetaka kututembelea kutusupport, namba yangu ya simu ni 0714 292 148. Ama unaweza ingia kwa page inaitwa Toyota Foundation Kenya, uko kwa page, na pia ukienda kwa page utapata hata website yetu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri pia kwa wanagenda kikirikana ni menshi cyane. Hari abana 6 bafashe babatwaye kera aho. Hari abana 2, umwe nawe bamwerekana yagiye ataraneneza n'imyaka 2. Ndumva ni ikibazo kitoroshe mwabantu mwe. Rero ayo mavideo muragenda murayabona ahangaha, mugende mureba ukuntu abana babibwa, ko baribwa bikomeye. Hari ababibwa babajanwa mu cyaro cyaha muri Kenya, bakagenda nimba umuntu ngo nyine ngo bafite groupe babahuriramwo y'abajura b'abana. Noneho mbese nimba tuvuge ku mufano nkanje keneye umwana mutoya, bagahita bamenya umwana bakamwibira umwana, bakamubwira ngo twabonye uyu mwana, akamujana akaja mu cyaro, gakaja kumurerera mu cyaro. Nimba ari umukongo, ubwo ngubwo nuko ari amagenda be abo uwo nguwo. Nimba ari ukuvuga ngo ashaka umunyakenya, ari amatwara umunyakenya. Nimba ashaka umukobwa ni umukobwa, nimba ashaka umuhungu ni umuhungu. Ko murumva isaho tugeze yeme. Hari abataraza babyaraga abana babo ariko bakiba abandi. Nico kibazo dufite, nico kibazo kiriho ubu nyine. Nimba ariho ari umukire adafite abana, ko baragenda noneho muri babandi yaba ari umukozi bakamubwira ngo kubita ino diru tuguheza amafaranga angana gutya, utwibira uriya mwana, gira umuzane twebwiga. Ibo bafitaga amafaranga bakamujana akaja kumurera. Ni ikibazo gikomeye. Hari umunyakenya uherutse kumbwira, arambwira ati se ko byibuze twebwe ko dufite byibuze nk'abo tuba twuziranye mu byaro byacu, hari aho bashobora kumujana mu cyaro, kazabaririza neza nkamenya iwabo w'uwo mwana aho bamwibiye, nkazajayo. Ariko se nkamwe
ntimuzi gusa twahuriye ahangaha, ntimuzi sekuru, ntimuzi nyirakuru, ntimuzi ngo yamujanye ushago ya hehe, ko murabona ko muzogira gute. Aha yakomeza kumbwira hejuru y'ijambo y'abantu bari mu gufata abana ngo bakabashira muri deke. Kandi mwibuke kuko hari utuvideo twaducicikana, hari abo bagize gute bagurishijwe bari muri deke, ukamusigira abana ukavuga ngo ndebera abana, kandi wamara ukamwishura wega wigendeye mu kazi ntuzi ibyo babapanga, agasigara amugurisha amara uwataha akakubwira ngo umwana yasohotse sinamenya aho yagiye. Uwo mujana taho gaho kumujana wari wamusizega muri deke. None mwabantu ibintu bikomeje kugorana, hari abo bazuza batwara none batagiye no kubarera iyo mu byaro byabo, hakaba bari mu kubajana bakaja kubica bakagurisha ingingo zimwe mu mubiri yabo, kuko hari abo baza bakenera ngo ingingo zimwe bakagenda bazigura ku bantu bagwaye nyine bakeneye za ngingo zo kubateramo, bakagenda bakabaga wa mwana bakamuhereza rwa rugingo ashaka. Ni ikibazo kitoroshe, aho isi igeze kure. None mwabantu nimugende mube maso, kandi nta kundi kuba maso. N'abantu b'ababyeyi yemwe titubabujije gukora, ni ukuri titubabujije gukora, ariko menya uwo usigiye umwana wawe, menya abo usigiye umwana wawe, kuko ushobora kuvuga ngo reka musigire abangaba gato ugasanga abana babagurishije. Timuzi kuko hari umwana wagiye nimba ari za Kasarani nimba ari za hehe, umwana yamagenda nagiye baraheba neza, kuko nta handi hantu woja kuregayo. Ubundi kera nakaza mbona nka ruguru iwacu abantu bakaza bafata umukecuru utagihinga, utakibasha kuja mu murima cyangwa ngo aje gushaka amazi, ngo aje kugira gute, wa mwana mukabafata mukabasigira uwo umubyeyi akaguma akabareba. Kandi ndizera kuko na hano hari abakecuru barahari, aho kugira ngo umusigire, reka mvuga ubundi bwoko ashobora kumurigitana ntumenye naho umushakira, ahubwo wofata ukaja kumusigira wa mukecuru, nimba ari n'iryo jana, nimba ari n'ayo magana ngaho umuhereza, ukayahereza wa mukecuru. Ariko wa mukecuru ukamusigira babana, hahandi uba wizeye kuko umwana wawe utaha ukamusanga. Ni ukubera iki mutagifata abana ngo mubashire abakecuru aribo babarira, nibo bakomeza kumenya n'abana, akamenya ngo umwana ni gutya, umwana ni uwa naka, bikagira gute, ugasanga umwana wawe ari amahoro. Naho gutya ebana tuzoza ubona amahoro, nubwo woja mu kazi tuzoza ubona amahoro. Ikindi kandi gukina hanze mwabantu, ni ukuri umwana ari mu gusohoka umuntu akabura amahoro. Turi mu kuvuga ati se abana tumwe tubakingirane mu mazu, bazaza bakinira mu nzu, tibasohoke ngo baje hanze y'igipangu, ko barafata umwana yasohoka hanze y'igipangu bakamuhendesha ibombo bakamubwira ngo ngwino tuje kwiduka gira nkugurire bombo, numara urasubira kandi ugaruke. Umwana udatekereza, umwana mutoya tiyomenya ngo uno mugabo cyangwe uno mukobwa karagira gute, karambesha. Mwabonye none ko batangiye gukoresha n'abana batoya, abana bato, umwana w'imyaka 15 w'umukobwa ngo karaja muri iyo diri yo kwiba abana. Ni ibintu bikomeye, harimo abagabo, harimo abana b'abakobwa, harimo abahungu, harimo abagore. Ni ikintu kitoroshe abantu bagomba kuzigama abana babo bakabareba cyane. Akaguhendera umwana gutyo, cyangwe nimba ari umwana uhaye uja ku ishuri agafata yamusanga mu nzira, abazigiwe kuko aguma guperereza akabona abana babagenda mu nzira n'amaguru. Umugabo akama yiyongoza akavuga ngo ngwino nguheze lift nkugeze hano ku ishuri, ku ishuri ryanyu si hariya, ngwino gira nkugeze hariya ku ishuri nindangiza ndahita nsubira kandi kugaruka. Kera iyo umwana yinjiye mu modokari, kuko umwana iyo ntanamenya ngo arerekera hehe, azahita amuroza mu yindi nzira itari ya yindi y'ishuri. None mwabantu tugende dukangurira abana bacu
tubigishe tunababwire tunaberekere ikibi cyo kuvuga ngo umuntu arakuguriye utazi, cyangwa umuntu arakubwiye ngo ngwino nguheze lift, mbese ukamwangira ukamwigisha nyine ukamwereka kuko atari ababyeyi biwe, nyuma y'ababyeyi biwe nta bandi, kuko ubu nyine byabaye bibi pe. Hari abo bari mu kubasanga ku mashuri, yamenya ngo naka abana biwe bigira ahangaha, akagenda akaja kuvuga ngo nimupeze abana ba runaka mbacure. Ko murumva ukuntu isi aho yayitujana, mumpeze abana ba naka mbacure mbajane mu rugo. Rero mwebwe mwababyeyi ni ukuvuga ngo nimuhaguruke, duhagurukire kino kintu, uze ugenda unabwire n'umwarimu w'umwana, umubwire atari wewe mwene nyiri umwana, atari wewe. Nutambona hano ku ishuri inje gutwara umwana wanje, tukazamuhereza undi muntu. Ko murumva? Habe nubwo yaba ari umuntu ukuzi, umuntu muturanye, mbere y'uko atwara umwana wawe ku ishuri, azahamagara umwarimu amubwire ati nahanguye runaka anzanira abana, akabona kumubaheza. Ariko kugira ngo waba wizera gusa umuntu gusa ngo yavuze ngo duturanye ngo n'abano bana, ngo duturanye n'ababyeyi biwe, ngo reka ngo ngahe ngo reka muhereze lift ngo mugeze mu rugo. Timukazemere, nimuhaguruke mukangurira abana, dukangurira abana, tunagere no ku bigo by'abana, muza mumenya ngo umwana karigira hehe, muza mumenya ngo umwana karataha yahe masaha. Kuko hari umwarimu wanyohereje message, arambwira ngo message ivuga gute, iravuga ngo wewe wa mubyeyi we, muza muhakikisha ko umwana wawe yagiye ku ishuri, yagezeyo, urumva, cyangwa mukamenya ngo amasaha umwana atahira avira mu ishuri ni ayahe. Kuko hari abana uza usanga nk'abana bo bamaze gukura, abana bato ibo ntibobikora. Ndabizi ko iyo umwana avuye mu ishuri n'ubundi n'umubyeyi uza kumucura wenda akamutahana mu rugo, ariko nk'abana bamaze gukura, hari uza uva mu ishuri akaba yo kwigendera, ajana n'inshuti ziwe bakagenda bagatoroma iyo ngiyo, umwana agatahaga nimugoroba, tumenye ngo umwana ngo yari ari ku ishuri, cyangwa basohotse ryari, batashe ryari. Wowe tukaba ducicika gusa ukagendera muri icyo kigari gusa ngo umwana ataha saa 10, umwana ataha sangahe, naho kumva umwana basohoka kare, akagenda mu bindi byiwe. Muribuka kuko abantu baturiye hano Kitengera kuri rero, hari abana bakaza bava ku mashuri bakaja kwicara kuri gari ya moshi, bakaja kuyicaraho. Hari umwana bigeze kuhagongera, bakava ku mashuri bakananirwa kuja kugira gute gutaha, bakaja kwicara aho bidakwiriye. Rero tuza tuba maso, uzuhakikisha ngo umenye ngo umwana wawe yagiye ayahe masaha, basohotse ayahe masaha, nanatinda gato hituhamagara mwarimu wabo, kuko ndabizi kuko nta mubyeyi uza wicara nta nimero z'umwarimu w'umwana we. Ndabizi ko uwo kwicara gute wewe, uwo kwicara udafite n'inimero ziwe, uza umubaza, umuhamagare, umubaze ngo ese musohoka sangahe, mwasohotse se, ko umwana yatinze gushika mu rugo, ni amahoro. Bakakubwira impamvu, nimba bagiye gukinira kure, kuko hari amashuri baza baje kumubwira amarushanwa, bagashika bagatinda, ukamenya kuko ari kumwe n'abandi n'umwarimu, mukabona kwicara mu gatuza. Naho nidukomeza gutyo bazatwibira abana bashira. Mwabantu mwe muhaguruke, tugerageze tubwire abana bacu, tubigishe. Ino bantu baba baje imico igiye itandukana, siko kwa kundi warekaga umwana akirirwa akinayo mu misozi, bwira ukabona aratashe. Ubu ntibikiriho, ubu ngubu isi yarahindutse, ubu ngubu aho abantu bagiye batatana niho n'isi isigaye igenda ibatwara. Rero tugende dukanguke, tube maso. Mwabantu mwe
iyo niyo nkuru nari mbazaniye mbabwira ngo nidukanguke tube maso turinde abana bacu, nitutabarinda hari ingaruka nyuma tuzaza tubona. Saba murakoze, ndabashimiye cyane ko mukomeje kudukurikirana kandi mukomeze mudukorere subscribe.